sang khăp ing, tơlơi anai mơnit anai, hrơi anai kâo hmâo mơnit mông, hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi thâo. Yua hiư̆m pă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, laih dơ̆ng hơjan angin, laih bŭ thal, laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi truh lŏn ala, lŏn tơpơngư ta pô. Yua anŭn hơnai khŏng phang sơdang lŏn pĭ păng yua tơbiă mơ̆ng hăng ană mơnuih pơrai kơ lŏn ala ană čơrê pê ta. Wơ̆t tơm gơnam lŏn ala ră anai ƀu hmâo tơtah. Yua anŭn tui kâo pô anai mĕt wa, tui rơnŭk kâo anai kâo dŏ ƀuh biă, kâo kiăng ruă ruê, djăp boh troh mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn ala, amăng čư̆ čan, čơrê pê ta đưm đă ta hlâo adih. Lu boh troh. Ih nao pơ ia, ih hmâo kan, đĭ kơdư, ih hmâo tơkuih prŏ. Laih dơ̆ng ih kiăng ƀơ̆ng boh troh hmâo mơ̆ djăp boh. Kơ̆t boh amăng čơdlê lĕ, amăng čư̆ čan ta ră anai ta ƀuh đưm đă ta hlâo rơnŭk kâo anai lĕ. Gơr jơlĕ, ta dah ih mơ̆n pa. Ih thâo mơ̆? Ih bŭt anŭn ta lĕ anŭn, ta ngă kơ kơnih anŭn mĕt wa. Hơnai djel abih mơ̆. Laih boh ƀrah hmâo mơ̆. Hơnai boh ƀrah anŭn ñu mă ñu sĭ abih kơ Trung Quốc hơnai. Phŭn ƀrah, ih ƀuh yơh. Rŭ phŭn rŭ kha anŭn yơh. Laih dơ̆ng, pơ ô̆ dlê anŭn. Yuan iâu cây xoài anŭn, xoài rừng anŭn. Ô̆ kar anŭn, ô̆ kuiu lu lĕ pơ ô̆ yơh. Prai abih mơ̆ ƀuh dŏ tar anai. Hơnai phŭn mĭt ih pla mơ̆ng ƀôn sang ih pô, tăm ƀơi kơ ñan ih. Đa phŭn pơ xoài ih, phŭn pơ ô̆ ih pla pơ anăp sang ăn ñu rŭ mơ̆ hơnai. Ñu blơi mơ̆. Lĕ ñu phŭn 1 triệu, đa 2 triệu đa. Yua kơ ta lĕ ñu blơi anŭn kơ̆t ñu ngă, ƀu djơ̆ ñu blơi ñu yua ôh. Ñu blơi anŭn lĕ ñu kiăng pơrai hĭ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Kơ yua anŭn thâo, ih ƀuh mơi tơ kơ mơi dŏ čar Thái anai mĕt wa, yang tơ ƀôn sang. Čar Thái ñu yôm pơmă kơ yua. Ƀu hmâo brơi tluh čuh dlê ôh. Čar ñu anai. Wơ̆t kơ čar Mi kơ kaĭ mơ̆. Yua kơ ta lĕ kơ yua anŭn mĭn mrŏk. Ƀu yôm ôh, samơ̆ kơ yua anŭn yua pơhơdip mơnuih ta. Hiư̆m pă, tơlơi pơhơdip, anŭn kâo kiăng tơlơi čun. Tơlơi pơhơdip anŭn lĕ kơ yua anŭn ih suă jua. Suă jua mơ̆ng asăp angin tơ ñu gơ̆t asuk ruk mơ̆ng dih tăm lĕ ñu pơh rê tăm lĕ ƀơi hlak yua tăm ñu. Đom mơ̆n anŭn, lĕ ƀơi hlak yua mơ̆ ñu pơđuaĭ hĭ tơlơi anŭn, tơlơi ruă ƀơi tơlơi gơ̆t anŭn ñu ta suă jua ñu mơak yơh. Anŭn kơ pơhmutu lu kơ yang tơ ƀôn sang ană mĕt wa ta đưm đă ta hlâo dih. Tơdah lĕ ih ƀuh ih rông mơnŭ ih thâo yơh. Mĕt wa. Mơnŭ ih lui pơ plei. Amăng ƀôn ta anŭn djai mơai anai djai klin. Anŭn yơh. Samơ̆ mơnŭ lĕ ih ƀu hmâo lui pơ plei ih nao pia pơ hma. Ih rông pơ hma. Hruh mơai tăm ih ƀu thâo djai ôh. Yua hơget? Yua abih bang ñu khĭ ƀu nik ñu anŭn. Tơlơi Yuan iâu khĭ ƀu nik ñu anŭn lĕ tơlơi suă jua anŭn. Mơnơ̆ng mơnuă đĭ biar pơmă. Mơnuih ta hmâo pha ria, ta anai yua ta hơdip mơ̆ng tơlơi. Mơ̆ng asăp angin. Yua dah ƀơi lŏn anŭn lu, djăp hăng tơlơi ruă, ñu iâu kơmăt, kơmĭt kơman tưp anai dih anŭn lĕ. Yan klin anai dih lĕ anŭn ñu djim ƀơi angin thut hyu anŭn, ta hmâo kơ yua anŭn rŏng djơ̆ anŭn mơnuih, tơlơi ruă ta djai lu ta yơh. Dah angin bŭ thel, ƀu hmâo čư̆ anai, lĕ ƀu hmâo kơ yua ôh pơgang lĕ. Lĕ hiư̆m pă. Lŏn ala, sang anŏ, ñu pơh abih yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh, tơlơi Yuan ñu ngă kơ mơneč ta mĕt wa. Plei pla. Yuan ñu kơna hơdră lu pơmă. Pơtao ñu mă mơ̆, pơtao ñu mă lĕ gơ̆t pơtao anai yơh. Djă krơ̆ng lŏn ala ta. Hơjan, jroh, ñu pơtao jroh đom pơtao anŭn. Pơ anŭn mă hĭ pơtao anŭn mơ̆ng hơjan, rê hơjan ƀiă anŭn jroh mơ̆, kiăng čroh mơ̆. Lĕ kơ yua kơ kơyâo, kơyâo anai hrip ia. Pơ anŭn mă hĭ kơyâo anai hĭ hmâo ia hơjan, hĭ hmâo hrip ia dơ̆ng lĕ. Anŭn kơ pơhmutu sa boh čư̆ ih, pơhmutu ih anai sŏ ia, ia, ia anŭn. Ia anŭn ƀlĕ ia ƀlĕ anŭn nao ia ƀơi čư̆, ƀơi kơyâo anŭn. Săp ih anŭn trôm hĭ kơyâo anŭn ih lăng lăng. Ñu hmâo ia dơ̆ng mơ̆n anŭn. Ƀơi anŭn hmâo ia dơ̆ng tah. Ñu thu yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh. Abih bang gơ̆t ta kiăng kơ sĭ ƀuh Yuan brơi anŭn ƀĕ kơyâo anŭn. 5 triệu, 6 triệu, 10 triệu ta hŏk yơh. Ta lĕ kâo mă prăk anŭn ƀu djơ̆ ôh, prăk anŭn thâo luč. Kơyâo anŭn ih ming anŭn tương lai kơ ană biă čô čĕ đĕ mĕt wa. Anŭn Yuan ñu ngă hơnai lu mơneč ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Tui kâo pô anŭn kâo dŏ hơnai lu ayŏng adơi mơi kâo ƀuh anŭn kâo hyu ƀơi čar Thái anŭn kâo ƀuh anŭn tơlơi. Yôm kơ čar arăng ta kơmpŭ mă hlô mơnơ̆ng, kơmpŭ mơ̆ng kơyâo pơtâo pơmă. Ñu ƀu hmâo prai, ñu hmâo trôm kơyâo anai dih ôh. Tăp năng ñu blơi kơyâo čar arăng ta mơ̆. Ñu pia pla lu dơ̆ng. Ñit ñu mơi iâu anŭn, čar Thái, mơ̆ng čar Thái anŭn ñu iâu biệt thự anŭn. Thái lĕ mô bàn anŭn. Kơyâo mơ̆ mang yơh. Kyâo anai kyâo rong pla anai nao, pla pui, pla kyâo anai krô hĕ mă kyâo pơkŏn anai pla ñu blơi kyâo. Mơ̆ biă ơi ñu blơi kyâo. 4 triệu, 5 triệu mĕt wa. Ñu blơi kyâo, ñu pla mơ̆ng sang, mơ̆ng kual sang ñu anŭn. Ñu yua, anŭn Yuan yua biệt thự anŭn. Thái lĕ anŭn mơ̆ ƀan anŭn. Anŭn ta pơmĭn lĕ kơ̆t tơ kiăng kyâo kơ̆t tŭ yua samơ̆ ta ƀu hmâo, ta ƀuh ôh, ta mơneč Ơi Adai brơi kơ ta, anŭn tơlơi mơyun kơ ta, lĕ tơlơi hmâo pran jua kơ ta, tơlơi lŏm ta, tơlơi tŭ dưn kơ ta, samơ̆ ta ƀu kiăng yua. Ta sĭ ih pih, ta brơi kơ Yuan. Ta lĕ Yuan klă, Yuan hiam. Yuan ñu thâo kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ Yuan ñu thâo. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu pha prai kyâo ƀah Hà Nội, ñu hmâo prai kyâo ƀah Hà Nội ñu tui. Kyâo Tây Nguyên ta soi ñu nao prai. Ih ƀuh yơh. Tâo Tây Nguyên ta mơ̆, čuah Tây Nguyên ta mơ̆. Čuah anai yơh krong. Lŏn anai yơh kơ kyâo anai pơkơjăp guai hma ta. Pơ ñu nao mă kyâo anai ñu ƀor hĭ čuah anai ñu pă. Hma ta ñu tlưh yơh. Ia ƀiă ñu jrôk. Jrôk ta ñu tlưh yơh hma ta, kơ̆t hmâo hma ta. Yua anŭn kâo kiăng ruă ruê lĕ ta ƀuh pih păng. Yua tơ rai pih kah mơi thâo ruê. Tơ rơnŭk kâo anai tơ ƀuh tơ ană biă kơ anai ană čô ta anai pih păng mĕt wa. Ƀu thâo krăn ta. Kyâo phŏt ôh kăn thâo lĕ. Phŭn mĭt kăn thâo ƀuh lĕ. Ih ƀuh yơh. Lŏm ta phŭn mĭt yua ñu pla yơh, phŭn mĭt đưm lĕ. Mĭt lĕ, lĕ dơ̆ng, phŭn ôh lĕ, anŭn ƀuh ta ôh kar, ôh kui ñu thâo krăn ta, anŭn kyâo kăn, hiư̆m pă ñu kăn thâo lĕ. Ƀuh yơh. Yua anŭn, anŭn tơlơi anai kâo mơi rê pơ čar Thái, kâo ƀuh lŏm mơnơ̆ng mơnuă čar Thái. Ôh lĕ ñu hmâo, ôh lĕ ta, yua anŭn, ôh lĕ ta lĕ anŭn, ôh kar anŭn. Pơ Thái anai sĭ mơ̆. Lĕ meo phŏk hĭ sĭ mơ̆. Hơnai pơ Việt Nam ƀuh hmâo meo phŏk. Meo phŏk pơ Thái anai sĭ pơmă mĕt wa. Lăm tơm ni anŭn 400 Việt Nam kah. Tui tlâo ƀơ̆ng brơi lăm sa tŏk tơm ni anŭn. Lĕ tơ̆ng pơrmê, pơrmê anŭn, črê ta đưm hmâo khan mơ̆ hơnai. Anai rĭm čơđai anih. Việt Nam ta hơnai lĕ. Ƀu hmâo mơnuih pô hlơi ôh. Biă mơnuih đôč anai ñu. Gah Campuchia yơh či hmâo biă pơrmê. Pơrmê tlê anŭn. Anai ta lĕ pơrmê tlê anŭn mơi pơdah brơi ih anai, anŭn mơi blơi pơ Thái anai. Pơrmê anŭn ta pơdah lĕ anet anai pơprong anai. Anai pơrmê tlê anai, ƀơi pô anai, pô anai. Anai anŭn, 50 baht lăm tơm sar, lăm krah, mơ̆ krah kĭ mĕt wa. Tơ anai. Anai, ƀuh dah ta tĕ pơkơdâo, arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀing ană biă, ƀing čơđai phrâo truh anai, hnư thŭn lĕ dua, 2002, 2003, ƀu thâo krăn ta pô anai. Phŭn ñu ƀu thâo krăn lơi. Anai pơrmê anai. Pơrmê anai đưm đă ră hlâo ơi yă ta ñu hmâo khan mơ̆ mĕt wa. Ih ƀơ̆ng ñu lĕ ƀal. Lĕ mih. Ƀơ̆ng ñu anai. Samơ̆ ih ƀơ̆ng ñu lŏm sam hăng ƀal đôč yơh. Samơ̆ ta ih mơñum ia lĕ ñu mih. Anŭn anai đưm đă ră hlâo arăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi akhan lĕ, tơlơi ƀing hyu dlê. Pô hyu dlê anŭn lĕ, ñu mă yua mă ia hni. Yuan pia mật ong anŭn. Pơ ƀing dua čô anŭn, ơi či yă ñu, hyu anŭn pĕ pơrmê anai. Anŭn ñu lĕ plư ƀing anŭn plih ia hni hăng pơrmê anai. Ƀôdah ia hni ih mơñum hĭ ñu, pih ia. Pơ anai ih ƀơ̆ng mă ih mơñum ia anŭn ñu lu anai. Jing ñu lăng lĕ lu hăng pơrmê anŭn ñu plih hăng ia hni. Ih ƀơ̆ng lĕ mơñum ia, ƀơ̆ng ia mih mơai tăm anai, anai pơrmê anai, pơrmê tlê anai. Yua anŭn kâo blơi lăng anŭn, kâo tŏ mơ̆ng tơm pluh thŭn, mă mơ̆ng 2002, 2003 anŭn. Truh anai anŭn krah mơ̆ng tơm pluh thŭn laih. Mă mơ̆ng 2003 dih, truh anai anŭn kâo hmâo blơi, kâo lông lăng pô anai mĕt wa. Anai pơrmê anai. Ƀuh yơh. Pơrmê anai anŭn ta anŭn pơ Việt Nam ta mŭt pơrmê tlê. Hơnai pơ lŏn ala pơ anih mơi dŏ gah tring Čreo, truh kơ ƀôn Sôm Dak Lak. Ƀu hmâo tah phŭn anai, phŭn ñu kơ ƀu thâo krăn tah. Hla ñu, anŭn ta pơđao tơlơi mĕt wa, khua mơduôn đưm đă hlâo tơlơi pơđao mơ̆ tơlơi anai. Kru rơmen, samơ̆ hla rơmê, ƀơi hla rơmê anai, hla ñu anai, anai boh ñu anai, boh rơmê anai. Boh rơmê anai anai. Anŭn hla ñu anet anet đôč, anŭn mă hla rơmê ñu kơ gŏm kơ anŭn, kru rơmen hiư̆m thâo gŏm lĕ. Ƀuh, anŭn lĕ boh rơmê anai. Yua anŭn lu mơnuih kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀu hmâo lŏn ala, lĕ kyâo pơtâo ƀu thâo hmâo, ƀu hmâo pô hlơi thâo dơ̆ng tah. Ană biă ta. Anŭn tơdah tơlơi hơdip, ta ƀu hmâo pơtâo pơ kơ ñu, ta ƀu hmâo lĕ pơ kơ ñu lĕ boh troh anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi thâo dơ̆ng. Yua hơget, rơnŭk ta anŭn, ta dŏ anŭn ta thâo. Pơ rơnŭk anŭn tui ñu kâo anai kơ dih anŭn, djai hĭ, ơi yă ta djai hĭ, amĭ ama ta rơngiă hĭ. Ta ƀu hmâo lĕ ƀu ta ană biă ană čô ta ñu ƀu thâo ñu lĕ boh hơget dih, ñu ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ boh anai lĕ mơ̆ng lŏn ala ta pô, plơi pla ta pô hmâo, samơ̆ mă mơ̆ng Yuan nao anai yơh. Pơrai hĭ abih bang tăm. Pơ ôh djăp, pơ ôh mơ̆. Phŭn ôh anŭn. pơ-ô lu mơta pơ-ô, suai, ñu iâu, Yuan iâu anŭn suai rừng đôč ñu iâu. Samơ̆ pơ Thái anai kơ ƀuh sĭ lu mơta, djăp pơ-ô, ñu jing glai, ñu dŏ kơmrŏng dŏ lu, ñu hmâo prai kơyâo mơsĕ lŏn čar dŏ. Tui mơi sang mơi dŏ anai lĕ kơyâo, ih lĕ hmâo kơyâo anai, samăng đôč anai mĕt wa. Ñu ngă mơsĕ hăng kơyâo mơ̆n. Lĕ čar Thái anai rơgơi. Ta lăng, ih lăng tah, ih lĕ kơyâo, jing kơyâo ôh. Ñu mơ̆ yua kơyâo ôh čar ñu anai, kơyâo ñu mĭn pơtlĕ ñu mĭn. Tơlơi čă hiam lĕ thâo čŏk pran jua kơ ñu đôč, ñu prai ôh. Tah ñu kiăng blơi kơyâo hmâo, kơyâo ñu kiăng yua sưng, ƀôdah anai dih dŏ, ñu blơi mơ̆ng čar arăng. Pă ñu blơi? Đa Campuchia đa, đa lu mơ̆ng Việt Nam dih ñu blơi. Blơi dram gơnam kơ ngă sang anŏ anai mĕt wa. Yua anŭn kâo ƀuh kơ lĕ kâo rai čar arăng kâo lu tơlơi rơngot kơ mĕt wa. Kơ ană ƀôn sang ta ră anai anŭn ƀu hmâo pô hlơi thâo kơyâo pơtâo. Lĕ tơkăn thâo pô hlơi thâo tơ mơ̆, pô kơ̆t anăn hiư̆m ñu. Mơta lu akan, lu mơta akan mơ̆. Hơnai pơ Việt Nam kơ̆t čar hơnai, lu akan rŭp hi yơh. Lĕ ñu yua ŏk ƀiă wang anŭn, tơbiă mơ̆ng Trung Quốc ba anŭn ƀuh yơh. Tŏh pih ta ƀơ̆ng ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui lăng anŭn ta ƀu thâo ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng ƀing Yuan klin, ƀing roh anai anŭn. Anŭn anai rĭm mơnit mông mơi mơthưr, brơi ta hmâo pran jua hil, lĕ brơi ta weh đuaĭ hĭ, bruă kơ̆t ta ngă, bruă kơ̆t ñu pơđar, bruă kơ̆t ñu pơčŭt ta, ta anăm hơ̆k gưt kơ tơlơi hiăp kơ ñu pô ôh. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp, ayŏng mơnit anai hmâo mơnit mông kâo mơi pơđung đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, hăng kiăng thâo klĕ, abih bang tơlơi hơdip ană mơ̆ng tơña Đêga đưm đă hlâo dih ta hơdip. Kơnơ̆ng ayŏng ơi yă amĭ ama ta đưm dih tơlơi pơdrŏng sah hŏk mă mă. Lĕ tơlơi khăp ta tum klum ta hmâo kah mơnuih mơsĕ anai ôh. Rơnŭk ta anai ih ƀuh mơ̆, rơnŭk ta anai kăng pơdrŏng lĕ pơdrŏng pơdrŏng mơta đôč. Samơ̆ tơlơi pơmĭn. Lĕ tơlơi hiăp tơlơi pơkah phung pơčŭt ruă pơdjai plơi pla ta pô. Đưm ƀu hmâo ngă sang anai, đưm dih lĕ hơpŏh sang đôč. Sang ƀu djơ̆ sang ta anai ôh, đưm dih. Sang dlông oan. Gah đe lĕ sang dlông oan, mơi sang dlông, dlông črê anŭn. Lĕ hơpŏh sang anŭn lĕ hmâo mia boh gŏ. Yuan pia năm gia đình anŭn, dŏ lăm hơpŏh dlông sang anŭn. Hơdrơi mơnŭ ƀơ̆ng abih mơnuih mơ̆n. Lĕ hơdrơi pai ƀơ̆ng abih mơnuih mơ̆n, hơdrơi bui ƀơ̆ng abih plơi anăm yơh hơdrơi bui. Tơlơi khăp ană ƀôn sang ta mơsĕ anŭn. Ƀu thâo sĭ mlĕ, ƀu thâo hĭ tơlơi dŏp ôh. Hĭ duah huă lĕ mơsĕ mơ̆n, ta hĭ duah huă plơi anai plơi adih. Ta kơnơ̆ng djă čơlŭ anai. Djă bơtroi anai, djă mơnŭ. Ta anŭn yơh tơlơi phiăn ta đưm dih. Rơnŭk anai ih thâo duah huă mơsĕ anŭn hmâo ta. Rơnŭk anai ih hmâo prăk kah, ih thâo đuaĭ hyu nao sang sĭ mlĕ. Yua anŭn ih ƀuh yơh, ñu plih abih tăm ñu ngă, ta anŭn. Yua hăng tơlơi prăk sĭ yơh. Ta ih djă anŭn mơnŭ, ih djă anŭn čơlŭ pơñan ih hơnai lĕ, ñu mưč tăm ih kơ ih. Samơ̆ anŭn lĕ jing truyền thống kơ ơi yă plơi pla ta đưm đă ta hlâo dih. Anŭn anai mông anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi, anŭn kâo ruai mơ̆ ƀiă, anŭn kâo pap ñe abih bang kiăng ană ƀôn sang ta, tui hơdơr klĕ, kơ̆t tơlơi hơdip rơka ƀu djơ̆ ôh, kơ̆t ta dŏ kơƀah, ta tui lăng mơ̆ng čar arăng hiư̆m pă, tơlơi hơdip arăng lĕ ƀu hmâo prai kơyâo pơtâo yua kơ̆t lŏn čar Việt Nam hơnai lu tơlơi ruă, lu tơlơi djai. Lĕ tơ̆ng lu mơ̆ kơ tơlơi truh, tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi mĭn. Mă mơ̆ng ih kơƀah anai čuang tơlơi pơmĭn tăp năng kiăng tơlơi hưt tăp năng tŏ ară thần kinh yơh đa, ƀuh yơh. Leh dơ̆ng lu mơta kơƀah tơlơi pơmĭn mơ̆, mă mơ̆ng tơmâo tơlơi khĭ ƀu nik ñu anŭn. Tơlơi angin suă jua tơlơi hiam anŭn. Dêh tơlơi asat ih jrao soh tơ suă jua anai. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng hĕ jrao mơ̆, ih ƀuh pơdê. Dêh ih glăk hrai anŭn lĕ. Glăk ñu, glăk mơkian đĭ anŭn. Yuan pia anŭn trô ƀơ̆ng anŭn. Pruih anai jrao yơh. Kiăng pruih jrao hiam, kơ glăk trô ƀơ̆ng pruih jrao, jrao mŭt anŭn. Tơ kơ hmâo boh ih Yuan tăm jrao tăm ih ƀơ̆ng anŭn yơh. Yuan ta ƀuh tơ anŭn. Anŭn abih bang bruă anŭn ta kơmrăng, wơ̆t tơlơi hơdip ta grăp rit mông. Abih bang bruă anŭn ta ngă hiư̆m pă, brơi hơdip ta hăng tơlơi djơ̆. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, Dega News mơthưr kơ đa rơbat anih.